Saan? Dito, sa gitna lahat. Sige, go. Tulungan mo ito. Crab stick. Pipino, crab. Hey, kalat mo. Yan, okay na yan. Sige. Ito? Yan. Mr. Crystal's office, this is Jerry speaking. Ito. Carrots. Carrot. Carrots tea. Yan. Okay na. Dagdagan natin para mataba. Parang ikaw? Ikaw yun, Tisha. Okay, go. Okay, ikot mo to. Pag naman. Okay, lagay mo. Masira. Hindi, okay lang. Kaya mo. Fold. O, yung fold. Fold mo muna yung kabila. Yung left. Ito, to. Pag ano. Pag ganyan. Oh. Yan. Kabila. Kabila. Yan. Yan. Sige, yan mo. Ikot mo na. Hindi, ikot mo to. Pag ano, roll. Sige, roll. Perfect. Ilag na. Perfecto! Lapag mo dyan. Okay na yan, ganyan. Ako naman kakain yan.